Bai, nwng bo tom dini din tei se bikhari wngsi bile. Agile rangchak ni cherok ni totra o chwngsa cha khe nugo. Bai, no tei tom sasinani. Porikha fail wngwi, babu sao nokni bairwng di, kam khai di, it bata rogo thangwi di, kam khai di, hin sawi ang le pura nogo se ma habliya. Mairok se kaham khe ma chaliya. Nang bo tei tom sasinani bai. O bati bai da bulai. Bikha sani nwng bikha o bati bai nini bwsak bai mwchango. O bati bai, o ma, oi bokol. Oi ani bisingni kidney se saka bole. Norok o bati nadi mui tonglai. O bati bikha sana bagwi ya, oro mos sana mos deng, mos deng. Puila rinai mos sokjak, tarpor rinai berma sokjak. Som kisa ritwrwi, norok thaisra hai khe bulwi, waisa bono kisa chainai khe ta. Twi, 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 twi. Hai phano. Twi nwng galak. Bosa! Tongo di, call phaio. Abo wrong number rok. Ama da? Hai, tamo buino ano phone khaisa. Ama nwng maisa sok di, ang kisa late wngnai. O duijon thaisem rokno hospital kisa admission khai phaina nangnai ang. Oh no! Maisa oi, bithi chawi, rest khaisuk di. Ang phainai. No ready na ble? Ta phaisi di. Tam bai belai de sakhe uskang bujak mani. Non tei tam sasinani phikung je pugui mali yango, yango phikung mani motok yang aya. Bistar aste khe rom di bai. Do, do, do. Pura obostha chaliya, pura obostha. Are bai, nwng ta wana na ba? Nini bagwi ang samung kaisa khaijak. O bwrwino ang call khaiwi sajak no naiphidi hinwi. Bo bwrwi? O bwrwino ang call khai sajak. Sajak twi mano? First phaikha nang khe. O body ba, mokol se nukya tongkha ang kaham khai. Are bono bai, nwng naina mokol jikha khe. Oh, sorry, sorry, bai. Jaga to nai dikha. Tam belai da dukhu mankha? Dukhu? Chwla rok, kon dukhu to kwrwi. Nwng se bahai khe phaikha sadi. O, ang khe wanai se thangkha, belai da dukhu mankha hinwi nini dol call khai sao kai ba ano. Hwnkhe abono ang khe belai da serious wngkha hinwi naina haima ta. O, bo da call khai? Bo call khai tongsa. Nwng kuno wngya haima sama khna da chwla rok. Chwng dukhu tukhu kunu kwrwi chwng. Khe nwng call khai kha khe tamo ano saya ba nwng? Thaini thang bono saipi o, o bwrwino ang call khai rw hwnjak hwnwi. O, takha o bwrwini bwskango ano sopman khai pai si o. Tongo nono o bwrwi thang bai thung. Hwnkhe ang thang si wano, ang amano dugan thana si hwnwi sai phaimani, hwnkhe khwnale ani jora tongo ba khwna malai si wano. Doha kong khe ba, malai da khwna. Acha, nwng tang bono thokai sa? Ano sajaya bo phai dong hwnwi. O, bini bwskango naisel khaio ta na ano. Or ta bodi kwpal, bukung phano bui, horma phano samari di. Or ta bodi ormang buo. Bujak phuru naila, ani gana tongman se, borok jani kwmai thang joka. Hapsa kai. Obo le kubui no ano maaf khai sidi bai. Ang kirui se bhang ukulok thang huijak ma tongo sio. Acha, non tei se kok sana tongo do. Nwng je bujagwi tola kwlai thai di ba. Aphuru o gundarokno o bwrwi rang rima nugo ang. O bwrwi da gundarok rang ri. Kitam saija tabuk swngkha mang bono. Are ang bo pogwi tongo, tabuk se hotat chakai muitu mano. Amjak no. Nwng khwna malai glak diba? Malai khe swngchi di. O. Khwna swngchi nai khe bo tamni bagwi rang ri o gundarokno. Khwna swng di. Hoi, Tam mungsa phano kok saya. 1 ghonta kanai tong le thaising simi haimani. Ang le bo bai sa aswk kok sana hwnwi haimani, bo khe kun thaisa phano si saya. Tamo khe kok sana muchungnai hino? Ang joto buji paikha miyano. Nwng tamni o gundano rang ripho hinla sa? Ang dol sao, bo joto nukjakpho. Bo dol, bo dol, bo dol sa nono aswk thokai kok. Phunuknai sadi, phunuknai, phunuknai sadi. Biko, biko dok phunukge. Samung tong paikha. Haiphano ang chajak thaliya nong a samungo. Ani mo tengjak liya. Tei tang khaisinai. Norok je sanmani rang ba ma rwsinai. Aboni sai double ang rwo no. 10 taka. Nwng bo 10 taka. Tei oro 6 taka tongo. O 6 taka ni bising jon 3 taka dukan thangwi bangti swbai nailai di. Wngkha na bole? O, wngkha ta jol sidi, gunda rokno tangwi rang rw, ang swrai swrai khe sai khwna rwno. Kobor nono impress khaina bagwi si bu bujiya, naina da? Norok ani samung kaisa khaida mano? Cricket ni bisingo all rounder Yuvraj Singh, gundagiri ni bisingo all rounder chwng. Norok da all rounder, norokno naikhe all rounder hai ma tongya. Tamo? Tamo nwng chini mwkhang nai kisa phano gunda hai khe ma tongya da? Borok 40-50 kilometer hakchalni simi chini yapri khorang khwna kha hinkhe se bura buri chukrok kirijagwi doga khapriwi mwktwi lai thangna ble. Norok kok ang tai khwnai man glak kha. Je ta sim jimi khwnai naimani. Akon, tam kam se sadi. Kok khai abo hai se, nong mokol charta phiyogwi kaham khai nasing naigra di. Hai, tamo ano ba nasik tongsa, ano ya bole, ukuluk se. Wngkha aswk ta nasik sidi, jeswk rang nangsa ang norokno rwnai, tabuk planning se khwna di. Planning khe hai si, ang kharnai norok ani ukulugo gunda hai khe rifrik di. Tei o khoroknwi ukulugo chwla kwrwi da, bong bwskango situtwino ang kwlai rwnai. Buji khana tabuk? Ba, jeswk buji phano ta, nwng aswk gunda rok bai buri bai bai phano yak ta nwng yak le mwchang ri hasam ka, bohrok naila. Ah! Ang le nono impress khaina bagwi sa twi khaio, nwng khe ani bagwi aswk phano bujak mali hai da? Tamo nini bagwi bujak mani tongnai hino, nini bagwi ang pura phikung sing kuk riwi pura bujak mano. Amjari ba simple se. Hinkhe ba tamo tai phikung kuk lai jaknai ta. Omo, obo ang haino sao, omo borok serious wng thangkha pura. Hei! Oma, nwng bo gundi no pura, gundi bwrwi no mankha ang bo. Ari? Tei tamsa? Yaho. Tut, tut, tut. Bell no ridi. Son. Tamoni sa. Paisa. O purbo. Oi, rang. Hi friends rok, o video nini favorite part tamo? Tola o comment box o comment khaina ta pokdi, tei aswk chajagwi tongo hwnkhe like khaina bo ta pokdi, tei subscribe kwchak colour ni abo ta phano click khai hwnkhe click khaina di, tei nini friends rokno share khaina bo ta pokdi, aswkno hambai.